yn cynnyddu ac yn ymgynnyll o gwmpas y prif gylch. Ry'n ni'n edrych ar pencampwriaeth ym Merlod Cymreig fyna, y pencampwriaeth gwrywedd. Yeah. A dyma ni, yr enillydd, llon gyfarchiadau gwresog i Pad y Grio yn eiddo i Mrs L Wilson ac yn enillydd tîlwng iawn yma yn yr adran gwrywedd o'r Merlod Cymreig, y gwryw gore o'r Merlod Cymreig. Ie, glyser gweld o'r gystadliaeth na, wrth gwrs, i atgofio fel dath Pad y Grio i fynd yn brif bencampwr yr adran A yn y cylch blwyddyn hyn.